Okay, Leit, sin mer widder erummert. Die Dinger mol aktivieren kenne, gell? Kane, good job restoring the power. Now I need you to locate the control room that opens the hangar doors. Move quick. Troop transports are waiting to land. Zum Hangar? Na gut, wenn er moant. Da, Hollenbeck, geh mer weg da. Oh. Der Doktor Hollenbeck, da haben se ihn erschlagen. This is Falcon 1. We're burning up fuel here. Und die tigert in die Richtung. Ja, Kumpel, schau mol her, du. Und abkassieren. Um Gottes Willen. This is Falcon 1. What's the holdup? This zone is hot and I need to land. Der Hangar. Net der Hangar? Roof? Hangar. This is Falcon 1, awaiting activation of the hangar doors. Schnauze dumm. Ja, da mir sagen, der hat gesessen. So wie der geflogen is. Wo steht noch? Ein Bossfight? Net schon widder, oder? Es hört sich zumindest net gut an. This is Falcon 1. We're burning up fuel here. Offline? I need those hangar doors opened. Da geht's runner. Jetzt geht er. Und abwärts. Da geht er widder noch rum. What's the holdup? This zone is hot and I need to land. Oh, schau die so. Ein Areal. Aha. Scheiße. Jetzt wart mol, wo waren mer denn? Da vorne. Natürlich hab ich noch net gespeichert. Selbstverständlich. Da sollt ich vielleicht die Rakete packe. What's the holdup? This zone is hot and I need to land. Ja, pass auf. Wie schaut denn aus? Partikel, natürlich gut. Hol mir den da. Ein Bug zum Wahnsinnigwerden. Die kennt aber. Wie schaut denn damit aus? Oh Gott. Voll. Von hinten erschlungen, gell? Die blöde Sau. Da kommt er. Da bin ich aber fort. Du lieber Gott. So, mehr. Einer von der schnellen Sorten. Nein, halt. Ein Sprinter. Scheiße, lad noch. Wie schaut denn aus mit dem zwotten? Geht der hin? Jetzt aber. Mit dem Brutzler. Und dann fahren wir jetzt da rum. Geht da was? Schon, oder? Was hat der? Die letzte Batterie? Und dann haben wir da jetzt. Also. That did it. The hangar doors are open. Falcon 1 to commence landing procedure. Danke, sofort. Ja gut, die sind erinnert. Abflug. Falcon 1 has landed. Troops are being deployed. Shit, something's under the hangar floor. Shit, it's trying to beat its way through. Immediate dust off and... The creature, it's huge. Light weapons don't hurt it. Nothing's slowing it down. Concentrate all fire on... Hey, this is Rhodes. Find me, we gotta get moving. Der Rhodes. Den gibt's scheinbar noch. Aber ich befürchte, da wird mich irgendwas erwarten, hä? Kane, this is Rhodes. What are you doing? Find me so we can get on with our mission. Alles grün. Komm ich da rauf? Ich schau jetzt mal nicht. Hoi. Oh Gott. You, police the area for weapons and ammo. There's no telling when that thing could return. You, contact HQ. Have them send medics immediately. Yes, sir. We just got our asses handed to us. Herr Schwartz, wie schaut's aus? Some creature ambushed my team. It must be guarding the towers. Ikke mere. Hold up, Marine. I managed to snag a few cohesion inducers from the weapons locker. Here. This ought to make your hyperblaster a little more useful in tight spots. Damn, what a mess! That Tower Guardian tore through us like a tornado of knives. All right, Strauss, both Kane and I are in the data storage tower. What now? Greetings, Corporal Rhodes. You must locate the security interfaces. There is one at the top of each tower that must be disabled to gain access to the core. But be careful, only Corporal Kane can access them. Zur Security Station. Will do, Rhodes out. You heard the man. Let's find that security station. Ja, Mann, wo sin die? Ja, is ja immer der Rhodes. Der hat dazugelernt. Pass auf, da haben wir wieder mal einen Aufzug, oder? Kann das sein? Runter. Was sagt denn jetzt? Nachschlag. So, mal, gell? Fort weg vom Rhodes. Einer, der schießt selber. Ja gut, Abfahrt. Oh man! This is incredible. Would you look at all this? Shit, I think I can see my house from here. Let's get you to that security. Okay, Leute, die Security-Station. Pass auf, Energy, die, die ma nicht braucht. Da geht auch nix. Oh nee, wir rennen voran, oder wie? Ja, schau die Aussicht noch. Geil. Sag mal, noch weiter uff. Oh. Ich befürchte, da, Mann, gibt noch en Bossfight. Ja, eh da, hä? Der Hampelmann. Feeling. Okay, Rhodes, hol dich hin. Ja, pass auf, reaktivieren. Well done, Corporal Kane. The core security interface on the data storage is disabled. Corporal Rhodes, you should remain there and guard the console in case the Strogg should attempt to reactivate it. Corporal Kane, locate the tram and take it to the data out. Damn, that man's about as warm as a bag of ice. Die Tram Station. Now you better get going, Kane. I gotta stand guard this console. Wie schaut's aus? Magst du Tram Station? Schon, oder? Geht schon. Zur Abwechslung. Ja, ich schätz mal, der Bossfight bleibt noch aus, gell? Der kommt aber noch. Rhodes, Baby. Wie schaut's denn aus? Bleibt der da? Ja gut, mir is das wurscht. Ich fahr los, sag ich. Wenn er was möcht, dann kommt er schon. Die Tram Station. Lieutenant Morris, this is Cortez. Do you read me? This is Morris. Go ahead. I have hijacked a tram and I am currently passing through the storage tower. Good. Proceed to the processing tower. It's our next rendezvous point. Many of the tram tracks have been destroyed. I will most likely have to go to the main station. Just so long as you make it to the party. See you, Alex. Morris, out.